Kuringana na utwiria buria bugititwe ni gikundi kimwe giti gia kithirikari, ni ati aana babaingi ba mawathe batacoka cukuru kuuma iri gucokwa nyuma ya corona. Gikundi giki ni ati aritwa ba rungu rwa miaka 18 baria bari na mawathe batacoka cukuru nyuma ya corona, na nandi bakuria thirikari kujukiria untu buu na urito gutigira aana baba ibagucoka mathomone. Boniface Mongera na gutwachia nkuruki. Na kuringana na ripoti ya uthuthuria buria buraithitue gikundi kimwe giti gia kithirikari na riitwa Pan Network Organization, kiri mathomo ja aana baria bataukiri ni ucucu bia mwiri ja nthigurune ya Kenya, ibaugite mung'ana jumunene mono jwa aana bamwe mwanka irandi batacokera cukuru, kinya nyuma ya cukuru kwithirwa ciarugurwa nyuma ya kagita ka murimo jwa corona. Akiariria andiki ba nteto, Lydia Chege, uria atongeretie uthuthuria bubu, na augite nyuma ya kuthiurunkana na cukuru inyingi cia mwingi ibejete kumenya kithomo giki kia aana baria bataukiri ni ucucu bia mwiri, ikithiritwe gitijaniritwe bubwega i thirikari ya Kenya. Tunajua kuwa walifupisha mwaka wa shule. So, ukapata wale watoto wengine hawakurudi shuleni. Tulipata pia kuna wale wengine wasichana walitungwa mimba na vijana wakapotelea kwenye mitaa. Kwa hivyo, ukiangalia ile data tumepeana, nambari zinaonyeshana watoto hawakurudi shule. Tukienda katika ile sehemu ya TVET, unapata kwamba tuna TVET nne nchini ambazo zinashughulikia watoto, vijana wenye ulemavu. Lakini pia zile nambari katika zile TVET ziko chini sana. Nkuruki, kiri uthuthuria buu bwao, becoka bakonania na babaingi kiri cukuru cia TVET aja nthigurune, batikwenda kucira bakwithirwa beritanwa, aria bakwa kikio gitumi gikinene, aana babaingi baguta cukuru. Wengi wa wale wa vijana wanasoma katika zile chuo za TVET, walisema kwamba wangependa wasome zile courses za teknolojia ambazo sasa wanaona ndizo zinaleta kazi. Wangependa kufanya kama phone repairs, wangependa kazi ya mitandao na kadhalika. Lakini wanasema kwamba zile courses bado ziko offered kule ni zile courses za kitambo, kushona manguo, na yet tunaona manguo bado zinaletwa kutoka nje na industries kubwa kubwa, EPZ and all that. Bado kuna zile courses zingine za art and craft, ambazo saizi kama sasa ukifunzwa shoe repairing, unapata sasa watu kawaida waende kurepair viatu. Wanafunzi wengi sana walipenda sana wafanye zile courses zinahusiana na teknolojia. Kingi, ibaugite kwina ubatu buria ukiriendekana kwambiria kwa ngugi aana baba, nontu kuringana na uthuthuria buu bejite kumenya na batari aki bakwithirwa bakiona ngugi kinya nyuma ya kuthoma na kuthiria cukuru. Only 1% of persons with disability are employed in the formal sector. That does not mean that they are not there in the informal sector. We realize they are there in the informal sector, but how do they acquire those opportunities of work? Through word of mouth. So their network is limited to who knows them. Endekithiria riu rinene nario, na antu mokiri mucii uri na mwana uria utokiri ncucu bia mwiri, bariuga atiri, uthuthuria bubu bubonete gutibatere kinya anini muciari kwithirwa ecukumira mwana owe kiri cukuru cia special, na ena kanya kiri cukuru ingi cia withire. In the inclusion discussion, tunasema tujaribu tu kufanya shule zote ziwe ziko sawa, zinaweza kuchukua wale watoto ambao ulemavu wao inaweza fanywa intervention, kama vile tumesema wale wenye wamepoteza macho. Kuna ile teknolojia wanaweza itumia wakaenda shule ya kawaida, ndio tuwache kujaza shule za special na watoto wengi wakagoja kuingia shule, miaka ikawapita. Nkiripotera Ntoshero TV Njuma, kuuma aja king'inang'ina kithubu kia Nairobi, mbita Boniface Mungera.